Pamiarsa, tanggal 29 Desember warsa 2022, Bali mawali nguningayang pawewehan wilangan pasien COVID-19 kantos 13 diri. Saihang ring rahina sadurungnyane wantah maweweh pitung diri, raris wilangan pasien kenak nenten nglangkungin wilangan kasus harian. Selanturnyane wenten 13 diri sane keni panglalah COVID-19. Dadosnyane kasus COVID-19 Bali langkungan 170.000-an diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk limang diri, Buleleng petang diri, Gianyar tigang diri, saha Denpasar wantah adiri. Lianan punika, sakadi Jembrana, Tabanan, Bangli, Klungkung miwah Karangasem nenten nguningayang pawewehan wilangan kasus anyar. Inggihan ring wilangan pasien seda maweweh adiri saking Jembrana. Wilangan pasien kenak kauningin maweweh 11 diri, inggih punika Badung antuk pitung diri, Gianyar kalih diri, Denpasar saha Tabanan suang-suang wantah adiri. Jembrana, Bangli, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng nenten nguningayang wilangan pasien kenak, raris wilangan kasus aktif wenten 133 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.